Neli Katuboi Mahamaya constituency arat aphan tame neli choningri kangtunglo lapen pachini kangtung. Lapen te Mahamaya constituency arat puchot kali, neli ke angkangpi aphansi kepachini kangtung. Athe ilitum arat atum, ilitum amonit atum epok kangchir ajoine pu amat ilitum arat cha amokha mane chechinine ta chechinine pu mane chekrong chik mati. Halaso kangchir ajoine lasi neli pudam abang, pudam kangtung abang, pachini dam kangtung abang ke, ilitum jong hele ingchir pusitame emethang ajakong chelongle ti ke laso kangchir ke ham un-e. Lasi laso apotsi non la tarik 8 abang ke, tarik 8 laso election abang ke ilitum ingvai pameka nangji kadokave solangdo arat, Karbi solangdo arat atum tame matha pameka nangji. Athe laso matha pameka nangji pu abang ke neli hodai ta ningjelo. Athe non ilitum 10 seat opens for all. Di, hala MoS accord la non kopine KPLT, song throk atum di. Hala dak kether kehap pen central gov lapen state gov atum kether kehap pen pachetok bor-idetlo. Pachetokdet pen aphi abang ke non abang ke kepapassji aphansi abang ke inghong lok an avelo. Tame laso kepapassji ilitum arat atum, penan arat atum chesonglo, metheng tong anta protest do sese sese lo di. Tame ladak ke ilitum ke, la metheng tong kedo ba kopine hem re chepri lap tame hadak ke angtong ri damde. Athe pisi le damdelo ma ladak ke, ilitum ke democratic adet pina apot lasi election kethur pen kehai atum si ajat ta itle. Lasi non abang ke, la tarik 8 jongsi ilitum hala MoS kachetok vek a party atum BJP atum aphan jongsi pahaidet putangte laso 10 seat abang ke ilitum khang un-elo. Lasi laso 10 seat inglong aso kalidet atum aphan, keche aso atum aphan jongsi jakong pipedet nangji, laso 10 seat longri kep ke itum bang aphan pipe, itum pi masi pipe pu jongsi rat atum ta aning kepung do lapen laso sentimental do putangte lake BJP lapen Congress aphan ke lake angkur kolong phelang nangpo. Ako jongsi pahai thudet putangte lake ilitum kehang jo dale avelo, lake hadak ke abang ke direct chinilo je Karbi Anglong arat mate Karbi arat atum ta laso kachetok ke nangchedondunlo pusi angtheklanglo. Si kadokave arat atum aphan tame neli choningri kangtunglo pen pachini kangtunglo. Ilitum non ephong election abang ke, election abang ingvai pameka nangji. Halaso akangvai ke nangli a candidate jongjong pu aphan chot kali, a party ta kemang. Hala a party ke keklem kedam, halaso abang ta ilitum kepangthek dam kenangsot. Si non amat ke Karbi Anglong along political party do-o pusitame APHLC asong pen akaprek atum ke lason klardak Karbi akhei aphan arjapi thip pu ke neli theklonglelang. Lasi kadokave aphan tame choningrilo, la tarik 8 abang ke methang methang ador kesomnai a vote, ilitum khei longri apharman lapen la longri kep kachepajokji apharman ilitum arjap thipsi APHLC asong mate la tos arjan aphan anuttin a voter rights ajakong kedo atum an sitame la tos arjan aphan pi pen pahai ra hala keche aso atum bate la parok atum kai so tovar ke ilitum aphan la Sixth Schedule Constitution along halaso ajakong ateng pensi ilitum che-ok nangpo. Anu tangte ilitum protection unpo. Lalo, la APHLC along ning kedok abang ke, lapen hini abang ke Mahamaya constituency angkang along non nangkeleji tarik 8 neliphan jongsi rat atum nangcherap nangchetodun pen neliphan ha council along nangpangnidun longdet pulo tangte lapen Karbi Anglong arat la APHLC asong aphan jongsi council along pachari longdet pulo tangte, dak neli Mahamaya constituency along ke aphrangsi lo kepacharli avarsai. Labang neli hodai ta mathalo, athe ilitum arat atum mane lo pacharli avarsai ta apai putum kelong pi thek kedo. Jangreng jangreso heme jangre di. Mane bang hem halwa kebidun, bang hem rowani kebidun, bang hem pachongdadun lason si mane osomar aphan ta mane pathe bin mati. Si halaso along neli kematha dam ke rat jongsi neliphan apor nangpi, keklem kedam apor nangpi pulo tangte aphrangsi la kedukdet a-osomar atum aphan lo pacharliji aphan neli ahin pensi free pidetji. Lake nursery pen ha higher secondary anta pass an abangke lake neli ahin pensi free pipondetpo. Lalo lake education analo, lapen hini abangke penang an adim mane non la kecharibom a-government atum la National Highway pen la atha 1-2 kilometer ansi mane tovar kepacheleng pame chot mati. Akaprek arlo ilitum lutdam long, lutdamlo pulotangte thekdam longji ilitum cycle anta pon un-e, di auto anta pon un-e, ilitum keso ke-un-e ahut tame gari pachelengji aphan kosto pejelo pelo. Si halaso atok ano arat aphan kepale damji pulotangte aphrangsi neli beng matha ke hapu atok pensi kachingthur asai nangdeng aphrang nangji. Anlo pulotangte ilitum atok ano arat atum sitame isi kopilo, kejok luhi pen mane kereset angthek si vangpo. Nang MDC ticket longlo pen ko-an ning arong do? Oh. MDC ticket longlok pen neli ning karong ke ladak Mahamaya constituency arat atum neliphan welcoming. Neli poisa sika isi lang ejoi apharman ta pilongle sitame rat atum neliphan kangthum karne ning arong pen nangchipidun. Halaso abangsi neli rat aphan nangpon ta neli ning sampi pen neli ning arong pi. Tangte aphrangsi nangli, ilitum lamthe charjuje aphrang nangli mena jongjung rat aphan chepachiniji aphan si neli nangliphan. Aphrangsi neli dak Mahamaya constituency arat mate Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kechepachini kangtung abang ke non nangkeleji tarik 8 labang ke ilitum kangvai arni lo. Si halaso bangphu kangvai arni abang ke ilitum ahokpet asong jarpo asong jarpi aphan kadokave ilitum solangdo Karbi arat atum ta ingvai pame kanangpo pusi neli ahin pen pachini kangtung lapen choningri kangtung. Tangte nangli camping dambom ahut nangli along rat atum lapu-an nangchetudun pen nangli ko-an a-vote pensi haiji pu nangli ning kachethe do? Neli campaign dambom lapen ene campaign ke neli non la election apor chot le rat along kepate bok chot pu kalilo neli ke. Election nanglele aphrang lapen laso a constituency angkang along ke neli pining pen aningkan 8 alo rat along. Rat along kesung keboi kadokave neli jirlo pulo setame pini arni an tame neli arjap. Lasi laso ateng neli kachinidam ateng ke neliphan rat atum pen an aning nangchethe do lapen neli setame rat aphan neli ning chethe. Si non la tarik 8 abang ke neliphan rat atum aning nangchethe lapen te bangso APHLC asong atum ahokpet Karbi arat mate Inglong aso arat aphan ahokpet si keklem pon, laso ke nangthekdun long ajoine. Non ephong la MAC election kelik ahut ke APHLC asong mate neli 10000 a-vote lo. Along arat atum akesung kopipi dolo lapen nangli kopipi asai lo rat aphan aphrangsi klem piji? Lalo dak ahavar mate Mahamaya constituency along akesung dopik neli athe ningkan 8 anlo neli atok ano rong atok ano pina an neli ta. Tapi pini la council mate council kachari tang IEM CEM atum ningje pachingthur piklo. Setame neli thekdam longlo lapen neli halaso kethekdam long, halaso arat atum neliphan pina an nangchoningri do. Lapen neli tame non amat methang ajakong bas tame pina an kerap dolo lake nanglitum news pini nelong tame theklonglo. Konane dolong kipi neli mena akhe dak pen konane lang kipi, konane tovar kebuipi. Pen lake so ke-un-e ke neli jirlo phelo continue lo labang ke kerap. Lasi dak neli keklem kangtung lapen neli rat aphan isi kepachingthur kangtung abang ke. Kaike mata ning dolo setame ilitum india det ke lake democratic adet apot election pen, election kethur pen kehai atum alongsi ajakong do. Si non ma ining hang pusitame methang akhei adat pen choro masi un-edetlo. Si non abang ke neli ta mathalo. Ilitum ke ladak ke election kethur pen kehai atum alongsi jakong do-et apot lasi politics along klamlo. Chepatedun nangpo. Lapen chepatedunji pusitame koloso politics alongsi kecherapdun nangji ma labang ke neli ta a-decision chen nangkoklo, ingvai nangkoklo. Si halaso akangvai neli kethekdam long, kelongdam abang ke ilitum Karbi Anglong along political party do-o angbong setame APHLC asong pen klardak hai aphan keklem pon thek. Lapuson asong japo mate lason akemang ke Karbi Anglong along ave pusi neli chinidamsi neli ta APHLC asong along do. Tangte la nangli. Nangli labangso APHLC asong pen candidate hangdunlo. Labangso kehangdun nangli kopine akemang pon dosi nangli ticket ke-en dun? Ahoklo, labangke pang pen neli thanlo aphrangsi, ke la ilitum adet alongri de. Ilitum akhei non penang an kesung dolo lapen keche aso atum nangpleng hulo lake. Kadokave ta chini do. Si laso keche aso atum nangpleng hu pen ilitum chekhang nangji, protection nangji pulo tangte ilitum kopine, hatiyar hele kaman pen kechesong. Bohol atok ano along ke papasung pingopik tame. Ilitum election apor lo tangte a-vote ke kenangji, a-vote kerek damji hala atok ano arat atum aphansi pasik damji. Laso apotsi pini neli ning kehang ke neli atok ano arat pensi neli nangpachingthur aphansi pula, front side mane National Highway an, la town ari an ansi neli nangpaliji pusi neli kematha. Then angdeng kangtui un-un nangdopiklo. Bonseme la kacharli angdeng, undun seme alanglitum murui asonsi non labangso. Oh, lalu lasi neli pau pen ta pulo athe ilitum ke kedukdet arat saide. Si komane kedukdet, ariso ejang atum sitame kacharli aning hangpik lapen, aning ta rese. Sitame, methang akhei adat kave apai po atum ta cholong pin-e ajoine, thekser aning hangpik sitame kangton kok do. Lasi halason, abangphu bangphi halaso ariso ejang atum aphan ke neli ahin pen, un-an kerap unji. Un-an ke cherapdunji. Labang ke neli akemang. Ante sir, pini, Himanta kevang along, non-tribal atum mate OBC atum ta, ST alongle, ST alongle namlong nangji lapen quota pilong nangji aputhak nangtum APHLC asong pen nangtum kopilo pipo? Labang ke nelitum ke oppose do lapen pinrem po lake, kaike mata pinrem po lake arjap tipo APHLC asong pini. Athe APHLC asong akemang lake, kaprek inglong aso kalidet atum apharman nelitum amahang apathek riso asong ke. Lake klardaklo. APHLC asong ke lake, dak ke tribal area Sixth Schedule havar ke Karbi mate inglong aso atumsi jakong longchotji. Lake kaningje chot alam ta ilo lake constitution alongsi ilitum aphan nangtok pidaklo. Lasi la Doctor Himanta Biswa Sarma, lason avi mane keningje tap mane aron nangpinchon tap, laso abang ke lake ketia ta nelitum mantune ta APHLC asong pen ke nelitum kroidun thekji lapen chesong vekji. Lapen, ilitum, jongsi chesongdunde putangte la Karbi Anglong Autonomous Council, jitu la Team Karbi Anglong atum ke lake kekroidun mathak kudo. Athe laso kekroidun mathak kut, amethang kachari kacharon alo aron dokok tame aron chechini ne ajoksi pini ilitum, keduk kelak ariso ejang atum boreng avarsai kachoklem neli thanda kesung dokoklo. Pini SIU nangparlu chok pen. Halaso ilitum, methang aron jongsi chechinidet. Halaso protection ateng pen ilitum cheklemdun, arleng athe atum laso, right dunthipsi hala ilitum a constitution nangkepri atum aphan ilitum ladak Karbi Anglong pen angkur helo, angkur aphelong ilitum helang nangpo. An mate ke ilitum akhei kejok van, chetheklong. Tame nangro un-edet nangji pulo. Pini TET nangro pusitame ilitum special TET chetok nangji pulo. Pini special TET kechetok longle ajoine pini a post nangkeklang ke 1000 post ba 1500 post pusitame ilitum ariso ejang atum ke asapso si longdun chot mati. Baki kaprek kaprek, akeche aso ariso ejang atumsi longlap. Laso ateng putangte hodai ta nelitum keningjelo. Laso ateng putangte ilitum master a post pusitame la TET nangkepikok ajoine non ningkan kep aphi lo tangte ilitum Karbi a master pu kachetheklong masi avedet. Lasi non retire lapo. Non la master lo thanbang a post an ke non Hojai pen, Hojai district, Nagaon district, Guwahati pen sob nangtoi la. Te ilitum Karbi atum ke, 1000 post athai pen ta 50 ta 60 ta lason nangde. Te laso ateng putangte ilitum mo last goi thoi ke ilitum Karbi atum ke lo thanbang masi chethek nangde. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.